del Trofeo Italia Unicef 212. Perini con il 484 sta procedendo lentamente sul traguardo. Intanto davanti a Casini ha già preso un buon margine. In qualunque modo, James Marangoni con